En Estados Unidos hay un avión que casi nunca aterriza. Mientras los aviones normales despegan y aterrizan todos los días, este permanece en el aire sin tocar el suelo. Incluso lo reabastecen de combustible en pleno vuelo para que no tenga que aterrizar. La tripulación literalmente vive en el cielo. Comen, duermen y trabajan a miles de pies entre las nubes. Desde afuera, engaña a cualquiera. Parece un avión comercial normal, nada llamativo, pero por dentro es impactante. Se gastan miles de millones de dólares cada año para mantenerlo en funcionamiento. Está lleno de sistemas que nunca se apagan. La razón, porque no es solo un avión. Para Estados Unidos, es el plan de respaldo definitivo. La única cosa que debe seguir operando, incluso si lo impensable ocurre en tierra. Entonces, ¿qué es? No es para carga, ni para turistas. Es el avión del fin del mundo de Estados Unidos para el presidente, construido para volar cuando el mundo se acaba.